Assalamualaikum. Hari ini 21 September, hari Senin. Tadi dilaporkan jam 6 oleh Pak Andi, penjaga Bendungan Katulampa, bahwa bendungan ini siaga 1. Ketinggian airnya berapa Pak Andi tadi? 250. Sempat bertahan cukup lama, sekarang alhamdulillah sudah turun lagi. Tetapi mohon agar warga Bogor yang berada di lintasan sungai Ciliwung, ada 13 kelurahan, agar waspada. Saya juga baru saja kontak dengan Pak Gubernur DKI untuk menyampaikan agar semua waspada. Mudah-mudahan air cepat menurun, tetapi semua tetap waspada, siaga, dan insya Allah bisa diatasi bersama. Terima kasih.